So, maupay nga aga aton ngatanan, mga ka-idol. Good morning, good morning. Adi kita yana ha kuan, Barangay Libertad han Palo, Leyte, mga ka-idol. Ito man ho, ira covered court, oho, mga ka-idol, an ira simbahan. Adi kita area simbahan nira, mga ka-idol, oho. So, may-ada kita didi pasaheros, mga ka-idol. Actually, nag-iinutan gad ak yana hin dagmay, pero tungod nga may-ada man nag-chat ha aton nga masakay. So, kumanhi ako, mga ka-idol. Kumadto ka ira, mga ka-idol, ginkuha ko. Para la baga diri umuba, mga ka-idol, ha. So, adi kita yana ha kuan, Barangay Libertad. So, masaheros kita, mga ka-idol. Niyan na la kita mag-uutan. Padayon ta niyan, pagkagod naman la lubi. So, update ha, update, oho. Man. An ira kuan, gym. Ato mo didto, an ira barangay hall. So, amo la, mga ka-idol. Thank you for watching.